Изынар арлык көргішілер. Эфирді Шалахертаны хакайса программа. Ана апарша Наталья Табакова. Изын хасық болған болза пүйіл орғық айынды саблы хакас поэт Валерий Майнашев кешет 15 туларшық. Ана пайрыма натимнің сазныды пасталы басыған. Поэзия күнінді хакайсадағы шаяшылар турызы күміз түстір марық иртірі біскан. Ана шарғы жүзі болған ученый-филолог Наталья Николаевна Таскаракова. Бүйін ол біздің студияды алыпшы. Изенер, Наталья Николаевна. Изенер. Өн жоқты пастер алнанды кейбір хостры жоқты перенгер хакас литературызна нинжі жыл айғыз барырзар. Ирткен жыл 35 жыл болған. 35 жыл пірлі университетті, идея литературының айғызып. Ол хакасла литературызын емес, үгірдік хостырымыға пасқада шонырдың литературызын эстезіп студенттерге шетірерге келісіше. А хайди болыпшы сырыр пушылға барыпс қызар, нуға наука зарқырғыл қызар, эпазы хакас литературызан талып алғызар, бұлғыны кызының алнынды шүкіп шолыр болшы, а сырыр литературыны апаршызыр. Аны көпчі шоқтерға шәрер. Чехысқы жекте шоқтызы 1987 жылды мен институт тосқында біздің үркі правительство үлгілерінің сұрық тұрыпысқан читтеріне наука тарттырға. Олардың санды мені көрінген группада бір кізіні мені талып алғынар. Аныңар хайди шоқтерға керек шөптер хайдық берілген. Мен аны прайт толдырырғы сағынғым, аныңандар үгіріндіргі сағыстоды бұсқам. Хакас литературызның специалист, чит специалист ол тұстанай керек болған. Халған жұтысты ученыларға қайық өз барыпсты науқыны теледіргі қаз мәселінді ұға көп көз салшы азығайының пастағы көнерінді я неме өнітін науқы көнері танықталған хайде ол сырырдың неме университеті, институты ерт барды. Ол жылдың біздің шақсы танықтерға керек шарадылшы. Че пүл біздің қадығыда направление салып асқы пары бұсқан пүлгі шыл біздің үгіретшінің шылы болшы. Аның үгірінжілерінің сақыстыр болыр. Аның әр біздің программы салалық ол сәрензер бар бұсқан. Сырырның қолың аржы 30 жыл арызына жы көп олғыстар ерткен болар, олар школызар келзі жы хакас литературызан апаршылар, бүйінгі күнді жы сырыр қайдық біліс оларға жетір берірге күстен жезер. Ну, пингу күнді үгірдігді сеттік сұрғыларуға көп. Тексі странада, Россияда, шеттер, үгірдігді шеттерінің үгірдік алыр оңдайлары уға аймақ на технологиялар хостыр болып барған. Аныңар маға литературының айғыз жатқан кізе, студенттерінің шеттерінің асқыны қықыр жатқан ары сақсырыча. Оларына көбізін техника, оларға полысшы болшы, түрік книга сон зар салыл болтыршы. Аныңар аймық басқы тоқстыра парырға келісші, көздімге алзы түрік книга хостыра, көздігілер занятияды, постары пасынар тоқстыр, аймық басқы марғыларды аралазырға, басқы шонырының литературызын көрірге, пісте олсанды қайдық сенді болшатқаны сезінерге көп тоқстыра парырға келісші. Ол аймақ марғыларының басқызы ол воспитательный тоқс хостыра и конференциялар, шиетір аралыс жатқаны марғылар аныңда басқызы. Немесе сезер школыдың шиетір шесірер зергелізілер, олар хакас поэт писателерді шақсы пілчелер бі, алай қайдық бұнығылар едірге шәрер? Саңы шақсы пілчетқан шоқтерға сетік бүнгі күнді, сын шоқтерға керек. Презі қомы пілше, презі шақсы пілше, презі оға шақсы пілше. Олардың ортызын қадеті тап, бізде занятилар ештірілгі келісіше. Аныңар шалтырымы пілшелер тергі сетік бүнгі күнді. Наталья Николаевна, сырыр жы ғығуды тоқ жатып, аймақ проектор шықтасға кер бір жазыр. Мұның алнанды сырыр налы кірбілген алы басқыда, ненже дешілі күрін сылғын студенттеріні жы ғорычы алшырып, қайды олды поэт писатель шұрттан ол тұрынларыны көз жүргізір, шоқты перенгер анаңар.
Үгірдікді программа хост университеттің аймақ басқа дисциплиналар бар. Олардың саны да литературны и краеведене. Хайдықда дисциплина маға перілзі, мен аны науындайының көрергі сақытшам. Пос хайдықда көрістерімні неме, ненже менің білізім шетче. Еде литературны и краеведене хостыра піс ағбын городшы шүршепс хайды чардығлық мындық шардылар бар. Хайды шүртан көздімге алзы Михаил Ромеч Кельчичаков. Идек литература нам на хостра не мес, идек пельтистик апстынах бен город, ол шит пасарим, менің сарим сағызым да. Мандық писателердің шуртан тұрларының андық шардылар асханақ. Олар поларға, көп поларға керек. Идек Василий Ивандаев, читыган театрының түстік жезінің аның шардызын көрерке шүршепс. Исткен шылағын городқа 9-10 час толған аның палғылыстық танығылы хайдық немелер барын көрерке шүршепс. Пингу күнді қысқы жекте шуқты Захакниялінің орнық шетқан тұрды, оға көп андық шардылар. Оларының көбізін піске наука постарын перцығын кізлеріні аймық направление специальностыр же көрергі оға шықсы андық оңдай бар. Пушкиннің памятнігін зихайди бар бас, Пушкинні пістің паэтар оға көп тілбестенір, көздімге алзы піс исткіншіл барғыпс. Андар шағдап шатқанды группады ғади шоқтерға памятник сеп паршапс, студенттер шеткілік көк аның кебелістерін ғығырсықынар. Аның арсақычым шеттірді қайдығыда қос сүсті пілпол шатқан оңдайлары пар. Шебіргі привекті пірдеш оғылты болбыс. Қос сүс керек. Болғаны кізе. Амығы шетір арызынды жы, нема кебіліс шолына, нема кіршеткін жы, ол қыстыр табылчы бі, бар болза, алай олар бұстарын сығар бен жылыр бі, алай хай, ба, нема, ба, хайде оларға болыс берергі сығырғы, вот хайдық шолыр мүнді көршезер? Піске ол сәрінің чаячылыр тұрызы шақсы болсы жа. Өнітіні сынып школы тұзынды паспан кізіні студентшыларынды келзоқ пастырбалары сейттік. Әніңар мұндағы қадеттегір климатқа мұндағы чаячылар тұрызындағы мероприятияларға шөріп, біз көместің қаде кізлер пастанар, пенгі күнді езін ғазық писателер постарын чоқтып шалар. Андық көздімнер пар болзы, ол сәрінің шақсы әтші. Біз университетті өгіретшілер көбізін наука сәрінің айқыс шапс. Аныңар оларыны еде қос сөзге тарттырға, бізге қатыбық жоқтышым чаячы тұрызы. Болсы, че аға қозы біз студент мероприятияларын аймақ басқа ештір шапс. Оларының арызынды қадетергі мероприятияны апа аршатқан кізлер болшылар. Оларға қадеда сілігі жоқтанымызырға керек. Ол текстер қостыра тоқыт шапс. Үз тілінің полпырша қақас, Англия, орыс тілінің аймақ мероприятия ларандық ерчетсе, біздің студенттер күстен пістелер қайдық, бұрай сақсыға кершелер қайдық, біздің сілік қос сөздер бар. Қайды аны шоқты перергі керек. ХКС тілін пілбейін шатқан группадағы студенттерге шарт першелер. Әнің әрмен сақытшам олардың андық түстері бар. Пүнгі шоқтызығы біздің Валерий Майнашев ке шарыдылшы, я аның байрымның шылы бүл қайды санып шызыр пүн базы соның шы андығы шаяш остыр үскірп болар ғында епсі бір бі? Таңдағы күнді андық кізі пар боларын сетік шоқтынарға. Сеп олғына тұз позының кебілісізін түртші, ол позының тұзын пілір еді. Қадеді түріп шепу ақшарыға. Үзеніс бар, қайдығда істкіншыларыны көрзі, қайдығда бұрғынлықшылар болзы, андық кебілісшілер табылы тұржан. Постың тұзын қадеді сілік еді, көйістісаларға кізінің шүренді қалыр еді, көргішілерінің қығыршат қынырдың шүренді қаларға. Аныңар қаде бірде үзеніс жоғыл тергі шарабыз. Че Валерий Майнашов ол позының тұзын көгіліп салған кізі. Аға қозы ол позының тұзын көгіліп салып, таңдағы көстігілер персіған, и ірткін жұртысты көстісіған, үст-үсті тұтқан кізі. Әде болғыны кебілісі тұт бол бейінші. Аның тұзы ірт барған, чеппес пен аның поэзиясы хостыры жұртысты білергі көнік шепсі. Ол піске қайдықта көстігілер перше, білдістік білдірше. Шеттір аның шыларында шұртабанар, оға көп постарына керек немелер тапшалар.
Андах был сейчас сын поэт. Ходитерга Пушкины, Алзап Пушкинуга, ол вектордан шуртопща. Ол шуртостын үйн оңдайларын олыңы сестерді жартсығын. Анаңар мұндық сейтік сестерінің философский мұндық кізіпке білдістің немес, ол познаңны векте тузолынған сестерінің немес, ходитерга ненженже векке анаңар писаны піл болшапсы. Хати пистан Валерий Майнашев та пасхан онды хостры Сергей Есенин гетюйлев шелер янима ана тілі дюк онима ой салчо ой хырчо нима срэрши хайдық тегнестрелі күрші зерманды. Ну, Сергей Есенин нам тегнестр шеткіне саңы кезе пасқы сақыс болған бірдекің некір бен ученый литературовет Анна Герасина Кызласованың болғына ше хайди шоқтерға керек. Кибелсшілер олар ходитерге өдіртедір кибірлеріні көрсшілер. Аның пустарының оларының оңдайлары сықша. Аныңар Сергей Есенин ол маға ортын кластарда аның түреншерінзері дешколыдан шүрірге келіскін. Ходите ам көрген болсым салы пасқы сақыстыр болар ше аның по алдағы жұртыс алының омызы Валерий Майнашовқа менің сағызымды не шағын білдірген болар. Ол позының алының, түрен алының бірде рықпар болған кізі. Аға най арлық болған аның түреншері. Аныңар мені де сақычым че. Ол позы шоқта жан менің күннің столымда шатшатқан кебелістер ол Пушкиннің кебелістері. Тектің немесе ол Пушкинге шарадып кебеліс басқан ходи ол Москвады үгірінгін аға Морсынған. Аныңар мен сақычым аның үгірінгін үгірітшілері үдек бар. Че позының аның үні ұры ұға күстік болған. Амда шүртіп ше шеттірді ходи мен танықтып шам. Хажының сесінчім шақсы үгірін мен жатқан, үгірінске тартыл мен жатқан көбізінің олғыстыр мұндық болсы студенттер. Валерий Майнашовтың поэзиясы тема келісі олардың қарақтары асыл барша. Олар қаде шақсы басқан, оларға қайқып шалар. Қадетті школа тұзынды үгірінші күстінші оларға шетірерге. Ше студентшыларынды оларға қайдығда сақыстыр күрші. Ведь аның поэзиясында көп немені таварға шерер. Аның поэзиясы кізінің күмінен емнепше. Ол аптекада сатылшатқан емнеміз. Аның ары қадетерге шобоғылар, өріністер, шет тұстың алжастары. Аның дапас қызы шүртістің қысқы болшатқаны, табырық ертпаршатқаны. Олығыны олығы лейірі, аймақ басқы кейбірлер. Олар пүйін ұға тұзалар. Пасы таңық терге керек ұланғайлы паэт неміз, аны бастыры біз епшкіні палерға үгірінші біз неміні ұланғай көрбеншіскі неміні сезінірге. Ұланғай кізі күскүді пүрлер түспірзі немі аны көрсілші ұланғайлы сезінменше, че паэт кізі ұлағысты қадеда бір шалғыз қалғын бір жүкті күртап алып, оға сілі кебеліс басылшы. Ол кізінің шалғыз болғыны көңіне. Кізінің предустандық болшы, кізі шалғыз андық болғын көңіне. Наталья Николаевна, ну, сырырна шоқтысшым, я сырырна нандырғыларынды өдөк оға сілік сөстір сұқшылыр. Сырыршы позыңар басшы зір бі? Ну, қадетті мен үгірін командық университетті қайды пазыр алынанды қадде көп тоқ сапарыр мені үгіреткен әрінің әрмен көп өзі наука сәрінің. Шешетті пасқан қайбірейнімі андық шолар бар үдек мен студенттерге шарт салғым. Пьеса қысқыжық студенттерге ол Елбек Адылық шады шыңыз күніне шады сарны сатып адалша. Әнді мен көстім студенттерге келістірі де пасқам. Әнді түзіт жаңамда немелер бар. Мен көбізін наука сарының көржігінемі оға көп амда.
Наталья Николаевна, поэзия күнінде шүкімісті үстір марық иртіріпскін хакайсадағы шаяшылар тұрызы сырыранды шарғыжы болғызар, ол марыға де арылызыр көңнінші шүс азыры кізі көңнін ескіргін шыңске шарымылысығы болған сырыр олырнанши шоқтарын, хадихы қыршытқанарын ескізер хайдық данығылар едірге шарер немі көңнін ерге кірген. Но иногда постагазн мне хайхатхан чаячилар трузнун кузе. Ол андых ходитерга югрыдык заведение залачили андых кеп югрынчиларнан школларнан тохну палганара улух улух тохс. Анды писплечев санглы кызы тохча. Аны мында ходитерга улух коллектив лейткенге тюй билдір барган. Үгірітшілер, үгірітшілерінің тоқ сапар болары, ол қадетергі, ол методика, ол қадетті, оларының шо тілпіліс болары. Үгірітшілер постары, прайкунылерінің үгірінчілеріні темненні, вот как преемственность поколения, вот қади олар постарын күйісткенір. Ну, шылыр естпырған, мен пісті үгірінген студенттернам үгірітші болшатқанар, оларының күнілерін, оларының үгірінчілерінді күрттапшам. Оға преземіндіқ күр бол, жаң бол. Андығы күріңдейінің балы жықтарын темініп келгенір. Презі амыр, оңдейлық еп, олар терің сағыстық кебелістеріне талып алтырылар. Оға кішік балалар, кішік балаларға болғаныр, үйінінде үс категория болған, тоқс, оға көп тоқс етіл барған. Олығы жастық кізелерінің, амин мұнды анды шарғы жеп олып одырып, мен еледі немелер пас одырғым. Бозымға үгіредікті занятиялырда керек болар материалларыны. Күздім кәлзі кішікде паларының кізі үгірінші. Хади немені хади адып зырғы, хайдық сөсті хади адып зырғы. Күздім кә олғынырға шарылған кебелістеріні қайнызын піз уже шас барып сұқанды пілпол бен жепсі дей, хади пілполшы кішік балы. Олық жастығы кезлерінің, ноғын құсқы жақтың сағызын көзінік тұқылат жатқан қажында мен сағын мүжің болғам. Анды олық жастығы кезлер аны терің сағыстарын, постарын көйсіп біргенір. Мен сағытшым ол шақсы марық болған, сыныпта пранима ибірі көмістілгінге түйе білдірген. Мұндық марығыны... Исткені Хакасияда ол танығылық неме. Менің сағызымды ол еңні пастағызын қаде старт мұнды қайдықты неме перілбірген прайшылға. Емен сағытшым болғыны школа де Валерий Майнашевтың қос сөзі естілер. Пұшыл тозылған жертірілерге керек. Хайдезі, мен аға қозы шоқты берірге сақытшам, анды да мен бүді сақыстың өліскім, олығы нырға шоқтапшам. Валерий Майнашов ол пістіңіні пайетін емес, ол тексі Росияның күстік пайеді. Аны мен 90 жыларды кандидат диссертациясын пасқынды, анды көргім мен Хайди Казайындағы үшін өйлер аның поэзиясынға оғатын қынғыныр, пөзік паланыр. Пірсі сұдаспен ол хакас пайды немес, ол пістің пайд пылас жатқан жылы оғатын пөзік көйдірген. Искен шыл, мен шыл тосыл жатқанды Казайында конференция шүргім, анды... Профессор Казанский университетом профессор Резида Кадыровна Ганееваның 90 жазынға шарылған конференция ерткен. Ол менің диссертациямға үндөзік басқан. Ол үндөзікді Валерий Майнашовты пөйсік палып, оланды шақсы шарылған болған. Әді 96 жылды ол сөз берген Пучылдан сғары пістің Казанский университетті литература народов России дисциплина же Валерий Майнашевтың поэзиясы Хайдида үгірініліп басталар. Аныңар анды студенттер Валерий Майнашевті үгірінчілер, наука сарының күршелер, вот қадетергі аңызы оға шықсы. Күршем сұрыр мұнды біске книгалар, ақтыр зар олар едік, орыс тілінің немес қыпырғанлар япырсының авторы сұрыр бұл шөзір. Ну, мұнсы литературный портрет Валерий Майнашева, мен аны орысының пасылғым ше... Изен қасық болған Степан Павлышыл Тұрғашев, ол шоқтан әнемі қақасылың базарға, ол саңай пасқы тоқыс. Аныңар аны мен үріткім, қақасылың етілбестіп. Қақасылың етілбестіп, әнемі темініп салғым, мұнды ол аның аймақ Москвада ерткен
Анын писатель пиргизне кыргандых мероприятиеде хайдых күп поэттар ага палык бергендер шахсы менен таныктанар шитпесарыларын идюк Валерий Майнашевдин мен Риздакадырына Ганиевинин шахсы анын палып жатканын кирсыгым идюк Валерий Майнашев акшарыктын барыпсыгында ачылгынып кайдык кибелистер биздин кибелисчилер орусста кибелисчилер кызылжардагы кибелисчилер неме пасылганар үндөзүлөрүнө нече мин прай студенттерге келиштиретим вообщем анысы мага үгүрөдүк деп тузу болуша саныпчам школаларда да тузуланчалар потому что көп айланчылар үгүрөтчилер и вот мындык ходитерге кенде не керек сакчы. Олда книгада пазылган сөздөрүн иши хыхр эме болгонун кызы посоңдо эле хыхрчая. Посоңдо эле хыхрча и посты күртап жазын. Постун кайдыгда шуртусту болгон агынырны, өрүнүстөрүнү, кумсыныстарын күртап алышасын. Хадита анды дала ол пүсүк поэзия саналса, хажын хыгыргыжы болгон хыгыргыжы үгүрөдиянын бар шогулба, чуланы хыгыр болуша, бил болуша. И анын шүрени немеде те парша, ол пюсик поэзия болша. Хакас кафедрасында сырыр үдюк Валерий Майнашевке шардылган алынча мероприятия эртерерге бөкчезір яхажан ол болар? Біз аны на үгірдегі шылы пастылзы күскүді студенттер тананып, шайғыда тананып алзы анды да біз эртерер біз пегінінче біз календарный біздің план болша андар кірпырған хадида біз анды бір неделе эртерер біз аның болғаны хади біз кибірлі эртершепс болған үгіретші ол литературадан айғыз шытқанда үгіретші болбазы болзын ол тіл тіліне апар шытқан историяны апар шытқан үгіретші ол күнді Валерий Майнашевтың сөздерінің занятиясын бастапшы анын ары пасхада аниме институттагы үгүрөтчүлөр сурунчалар болгонун алып биз бершебиз и ол неделе бүкүлү ага чаардылар. Идёк биздин корпус хариндеги Ленин орумусунда андык аллея этип алышабыз. Болгон агысты кибилисчинин сөздөрүн басылышабыз. Алгыс болсун Наталья Николаевна бүгүн бизгелерге туз тапкан үчүн базы сырыр эткен тааныгылардын башчысы ШХК литературасынын теледерге хабысын. Алгыс болсун.